Nggih, nggih, berarti semeton sareng sami semangat niki menyaksikan Drama Gong Duta Kota Denpasar. Ini mangkin ada né tiang dini di Karang Kepatihan. Dadi nak bajang serba kéweh. Apa buat tiang dini dadi contoh kan bajang-bajang. Makanya minimal tiang mapedikure, mamanicure, makreaman, bilang minggu wajib nika. Kéné udah nak bajang, terus nak ngawang tiang gitu. Kéné kan potong tiang, oh. Cingak. Ini jadi ngelah jak aji gitu. Ih, jadi patih, patih jago pepadané. Sing taén ngramak pianak, jak kadang ngitungan panjak dogén. Terus kali jani ya takoné ke panaké, "Bang Kanjeng ning, Bang Kanjeng ning." Sing taén. Kita ke rumah panjak. Beda nah. Di subané aji, aji tiang menang. Pasti begini. Kéngkén. Oh, kan di sana. Kéngkén. Apa kéné? Oh, basang itu deh. Bokné gombrang. Kumisné jempé. Kéto suba ajin yangé. Suba telah, wan mula jelék nanangé di pisaga. Apa sakintan pianaké sida bapa ngisin. Dong kéné. Ngangin jelék ka dalam, ngau nyelék ka dalam. Apa kuang dong ning ayu? Aji. Nak kija sujatiné aji yang tuli, dong udah aji bareng kena. Nak kija. Oh, betul. Yén sing keinget-inget pianak, kita melikas. Likas, dak, likas. Numitis ini. Unduk pejalan anak adéwa ni takon kéto. Aji dadi pangapih ini. Sinah liu pakaian aji deh. Men saja ya aji kerjané mara di tengah. Sing inget yang lagi anak, kéné ké sajang ya aji. Ayo. Nang suud monto ngambul, Déwa. Nang belagaten monto. Saja né aji to. Koné kanti pajang tiang aji. Sing kenah aji kayang tiang calon rabi. Yén alih buka carikan betuah kang anak tiangé. Duh, duh. Yén unduk ngalih calon rabi kéto. Kuda I Déwa nagih. Besik tiang lemah. Mara besik 30, 29 kuda akéh. Sida ngono ambat kén aji. Apa sing sida aji nak akéh sing ada waé. Nggih, makéto, Cén. Cén, cara ngaben tiangé. Né jani aji. Ngorang kén puput i déwané. Maka jutak i déwa dadi rabi dini di Martapura. Dadi rabi, kan? Dadi rabi. Dadi para ratu ning dini di Martapura. Dadi pokokné tiang ngalih rabi pang bagus. Né bagus. Pang mawibawa. Pang sugih. Né sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Ya, kita lagi nanya cara rabi kéto. Yén unduk garuda cocok dong. Ija bawa garuda. Uling di Bugis kéto. Berapa Bugis? Uduh Bugis. Banyak kan yang Bugis? Tanpa sangkan, sapa medal pangguh Cokor I Déwa. Dong dini Paman Agung mungkulan. Uling tuni alih gelah Paman. Di kafé dua tukang sing ada. Wah, kénten dah, Bos. Bos tuh, Bos, kénten. Aja kacau tadi. Iya. Aji, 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 aji. Nang ujang aji ke kafe. Ayo. Yén kéto semu masem kéto, aji ka kafé, mapan aji, ngaba linggih Ida Dogok, wenang aji norék kénkén pejalané, kénkén pinatané. Kan kéto. Oh. Oké, apa, Pak? Aji ngundang misi kisi-kisi. Ya, ketara. Paman kisi-kisi kan tinggal saya keras-keras. Cai yang ngiring ini aku. Iki sing orang ke kafe. Mentu sareng jadi. Aku ada video ke kafe itu raosan. Ara. Apa napi malah bir? Durung mabayah, ada tiang ya. Engkén. Sing kéto. Ya. Sing kéto. Mas. Sing kéto. Ayo malu patung lah. Dulu, dulu. Kenapa yang dilakukan? Aku ini bukan rumah di kulit. Gelah sing bareng, gelah sing tu. Bina paman di bareng ditu. Apa isen bareng ni? Lah, dong paman jadi. Maklum, harus gelah. Ini kangkén peparo, ini kangkén apa ini? Aduh. Aduh. Kangkén. Peparo mandiku deh. Pemutus Ida, Pak. Ida Déwa Lingsir. Ajin Cokor I Déwa. Oh, benar. Ida Ratu Agung jaga ngadeg Ratu Lingsir. Yes. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Ah, yang dadi raja gelah. Dadi raja. Dewa, dadi raja. Kecamatan, kabupaten. Ini ada bisa di kecamatan, dadi camat. Oh, oh, kelurahan. Iya, dadi lurah. Nggih. Eh, sip, sip. Nggih. Kén Déwa Agung dadi raja. Ci Jatwa dadi peluntur sik. Hah? Dadi jaran sik. Hah? Dadi peluntur jaran, ingat. Macatur adané to. Dadi raja, dadi peluntur, dadi jaran. Sing kéto, cendakné Déwa menang. Nah, menang, ya, menang. Jodoh itu cerminan diri. Atau budone. Jawab. Hei. Hei. Kucing awak-awak. Oh, dia pas depan payun lah, kan? Agung. Kéngkén. Déwa Agung ngentén kadi linggih Ida, kata Agung Lingsir. dadi raja. Kémaon puniki, Dwagung. Kéngkén? Sang Nata kondang kadampingan Bondan Patih. Sampun madué minakadi Tan Patih Palungguh. Tan Patih, artiné tunangan. Rabi. Rabi, rabi. Bah, Paman patuh cara Kak Jod Puri, eh. Tapi duduk patuh saja, Paman. Terus tuan patuh di Pekak aja, eh. Di Pekak pisagan titiang, eh. Raja, Ratu Dwagung, sudah sampun yusa, eh. Wah, asal Kak gelis kok nganten titiang. Wéh. Men badé lah. Men Kak kudu umur Kak 80, men bedan Kak abet. Dados kadi sapunika matur ring Sang Prabu. Lén malu. Sing, sing. Aduh, kecil calon. Amen nang kayun tu, né niki, wénten tiang madué tu. Olah. Olah. Teman-teman. Wih. Aduh, teman-teman. Apa dah? Kucek yang nyumbang. Iya kan nasi goreng. Ah, ini. Percaya? Jadi, yang kedua itu. Ah, ini orang-orang sayang, ini kan, ini. Pakai sekali. Oh, jelas. Oh, pakai sekali. Awaknya putih. Putih, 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 putih. Ayo, lu, ayo. Aja, nyak lah, kita nyak lah. Meri wasane. Wes, oh, Meri kayaknya, ayo. Ayo, bébék cuma Meri ya. Meri dong, dah. Udah banget, sudah tudung saja juga. Hei. Ya. Hei. Nang ngelangi mancing melu bungut ini. Bukan uning udah lu kenapa? Ida Dwagung Sang Nata dini di jagat Kota Pulau. Dong nu kéto-kéto atur cing. Wang anu dini madan bébék, bébék bungut ini. Yo, bocah madan ya. Ngawang, ngawang, cing. Paman. Iya. Mirip Paman lah isolasi. Eh, tapi isolasi. Ada, Bang. Solusi. Ini kalau raja, aduh. Dwagung. Kéngkén? Mangdaning sepisan bakti titiang ring Palungguh Cokor ini. Kéngkén, kéngkén? Niki pianak titiang, jaga aturin titiang ring Palungguh Cokor. Nampa ini minakadi Ratu Dwagung ngriki. Aku rancang, Ratu. Wéh, Paman Agung. Sing uda Paman nanyén panak, Paman marep dadi gelah. Marep gelah kok dadi raja kéto. Duh, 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 duh. Mangkin, mangkin dumun. Kéngkén? Indayang kayun-kayun ini. Oke. Paman, cutet kéné nih. Gelah di ping aja. Kécéng ini jauh dah. Dados kadi sapunika. Paman Jinping. Napi punika? Jijik tapi pengen. Iya. Yé. Yén suba kéto lantas kéngkén. Jeg bani. Adi rabi ini, ini. Kan nyekot kan. Aji, agak mukis nih, Ji. Sampun, tidak, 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 ngakuang mukis meneng dani, tutak nih, Déwa dadi rabi. Tutak, eh. Tekidang tiang makan. Kresek wénten, Gusti, kresek angin. Apa? Kau bener mukis lah, eh. Mukis di Jepang, kecaplok. Dan kadi asapunika. Mangkin mangda situ. Titiang mapidadah. Nika ring Terus, niki titiang, aturin titiang, minakadi. Ah, yén mula kéto, Paman. Adi cang sing mekat. Oh, gitu. Tapi kan perintah. Uling tuni boleh dah. Makin tiang ngiring. Oke, kan inget saya ada di tiang siap, Bos. Misi bos, misi tuh. Ya, iya. Misi bos. Iya, misi bos. Misi bos. Bos. Misi bos harus. Canggung dulu. Iya, bos. Tapi banyak orang bos. Gitu. Oke, Gen. Oke. Ah, jani, jani tuh. Resep aja mana? Makanan. Oke, siap, Bos. Misi bos. Misi. Eh, guling sih. Rumah minum. Ya, Bos, sekali juga jangan pamit dulu, nah. Bos. Bos. Dia kan akeh masih bagian. Adi Ayu. Terus minum orang adi bos. Lagi pes. Kadi rasa jiwa permanan beli lah tuh di Dewa. Aduh, pesuan jangan-jangan. Yen malu pesuan jangan-jangan adine. Beli lakang ning ayu ne. Adi Ayu, pujian lo Beli Agung, Ibu Agung, Beli Agung itu jadi naik. Beli Agung, gitu, Tiang. Nah, pas itu, Adi Ayu. Beli Agung. Ajung nih, tiang mangkin Beli Agung, men seken pernah Beli Agung, Beli Agung, tiang. Ah, kan grogi, ya. Ah, iraga ajak dua grogi. Jejeh sirep di sisi. Adi Ayu, makasih ke Dewa jani. Ajung tiang, tiang. Ajung, adi dapat gending? Nggih. Ada gending beli ya? Gending lagi. Sing ngidang sirep, ulian berarti. Aduh. Kan berarti kita berdua sama kan gitu. Weh, kene tuh juga Dewa, kengken ben. Adi dapat payas. Nggih, payasan jam belum saya tiang jak Beli Agung. Masa kene merengis goban tiang Beli Agung. Oh, ternyata kan beli. Adi dapat payas. Nggih, apalagi jadi terjadi satu. Bisa aja Adi Ayu. Ayo, Adi. Nggih, Beli Agung. Ayu-ayu dena di gedong emas jendela kaca. Putih, putih, putih gading. Ayu muda, muda menangis. Saum, saum, sangkot. Adi ayu di atas dalam loteng. Adi kedewan titiang mriki aku makabe. Eh, Bagong, ujang dia orang jago makabe. Mengkeke. Macam beling sing taen, apa anak yang sing taen, ujang dia orang jago makabe. Udah sing. Beling, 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 beling. Beling dong. Dong kan kelih Beli Agung. Mengkeke. Kelih. Oh, keliru. Jumunin ben Pak Liagung. Once again. Mriki. Ayu maabe. Iya. Tapi dia nggak boleh-boleh. Dan jauh kenten, ngeranang kau mriki. Nika Nangko, ya nangko. Ada yang ada belum nangko, ada yang. Mancing ada nangko, halo, ini. Yang hijau tuh. Tuh dia main nangko kali. Iya, pada bagian kau. Tuh. Ngaji. Iya, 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 iya. Pamit ya, lu pamit. Niki bakal dia nggak? Apa, apa? Mas di guling. Ini mas di guling. Ngat lu dari mana tuh? Ya, Bang. Adiknya ini. Kosong, kan? Jangan. Kan jangan, ini kan gendeng api. Si tambah dia. Emangnya dia ngeneng. Kok siap tuh? Aing mau siap sih. Kenapa aku gendeng adi? Sekarang tiang eh, sekarang tiang eh. Gendeng kan, gendeng. Guling kidang, guling kelapa. Siapa bermain gelodang? Aduh, aduh, Adi Ayu, Adi Ayu, Adi Ayu. Aduh, kengkeng, jero wayah. Lacur, lacur, Adi Ayu, lacur. Memang kengkeng, lacur. Jepit jalan, jepit jalan, jero. Ah, Adi Ayu, jepit jalan. Apa jero wayah jepit jalanan? Siap sangkul, ya. Gatel-gatelan dadah, gatel-gatelan dadah. Man, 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 apa artinya kan ini? Dong, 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 serebetan. Weh, Adi Ayu, kangen kita, marep kén beli, kangen, kangen kita. Lantur tadi, lantur, lantur tadi. Ganteng tiangé runa, apa ganteng tiangé runa, bilang inget kita ngeling. Hei, adi cara bulan, wih, wih, wih. Ngeling Adi Ayu. Ya, kengkeng adi. Belum diabong, udah linglung yang diabong. Linglung adi gitu. Iya, bilang inget yang kita ngeling. Ngetel pasian deh. Adi pas. Iya, peningat tiang ya, Don. Adi Ayu. Tuh marah ya peningat adi. Ya, boleh. Langsung. Sengke ulang kok. Biasanya aku ini latihan. Tinggal nang kalah nih. Nah, ini mau bang kalah, daripada si bang kalah tuh. Adi Ayu, pemekasih kene dewa dan main Pak beli. Ya, jadi kan dia coba Pak. Nih, pas itu, pas Pak itu. Penonton tulis nyebut, ah, Adi Ayu. Iya, iya. Apa buin raga ajak dua dini? Domisi, ah, magendeng kene, magendeng keto. Adi nu bajang. Beli nu truna. Apa pun bikin atos. Nggih. Adang luwunge, dani ajak dua. Suba man restu ajak ajin adi Paman Patih Agung. Bekas jago jak dua jadi dini dua. Ah, yang nilai tadi. Apa dingin? Au, jangan ada ini ke bos tuh. Masih kayak gini. Dia udah ngejar. Eh. Iya, iya, dia di sini. Tuh, Adi. Balik ya. Yén Adi, yén beli pesu terus harus gedé, cara ratu gedé. Ah, pakai gelas. Tapi angkat kéné, angkat kéné pesu daripada kéné. Paman, keponakanku itu. Aja, Adi Ayu. Mai Pak Adi udah Adi jodoh. Nyoh ya, Mas. Adi ija? Kurang ya, Pak. Adi Ayu, udah Adi jejeh. Beli suba pampat vaksin. Sinovac. Astra. Astra. Oké, to, Honda. Aé, Honda lén to. Seduri spesial. Lebih ke rabies. Raden Jaya Prakosa. Adi Ayu, Adi ngelingusan lagi. Lebihan nutur cai dadua. Kenyal nih. Dong cangkah-cangkah cai dadua ini. Bagian kéngkén. Nunas, nunas iwang, nunas iwang, bicara. Menawi iwang, bicara. Bicara ngentut. Betul, betul, betul. Aturin bena, beguling, beguling, aturin bena. Ampura Ratu Gedé. Nénten wénten beguling jam malam-malam sampun tutup. Men, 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 tuh mas-masan cainé aturin bena. Elang lalen. Jangan ngebahas. Eh, lalu. Ada mas, ada, ada, ada. Ada mas. Ada. Enak. Udah ngawak. Udah, udah, bagus. Ini, bagus kecopot. Nanti kakak ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang, ya, Bang. Duh, duh, duh. Aduh. Aduh. Woi, jangan nyalé. Jangan nyalé. Duh, jangan nutur. Ket mana sekolah? Dong sing mat-mat cai ulih guni. Nyateng gelah. Jak macam-macam. Mun kéné seluruh, balik ben bidan, gelah manten. Eh, eh, Mas, Bapak minjam. Eh, eh, yang Apa di dong, celak tuh. Nah, apa? Saya kira. Duh. Weh, suwut, suwut. Weh, tuh. Agung, dong kéné laksanan aja. Matiang nih, matiang. Oh, Déwa Agung, nak. Mesti kelai dia, Déwa Agung. Jangan tutup. Sadar bener. Ya saja ontong. Lele, lele, aduh. Ih. Cai itu tadi tanah legi. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, manah tiang wau sareng nyaman tiang isin. Dah wantah apang raket rumakan niki sareng kalih. Sakadi ring satua Ramayana tuh. Yén ten wénten Rawana né jelék cara iya. Ten antep Rama sareng Sita kénten. Ji. Eh. Ijo jiwan dulu kabut goleng. Eh, ayo. Bro, dia mesti pasti lah, dia lah. Bagi goncang. Artiné né jani ngenyel nyujung kadi di doang. Nggih, kénten. Demen. Nggih. Bagus. Ye. Ye. Ya. Dong wasit, ye. Biar suba nyak makan, makan. Ampura demen niki nggih. Niki puasa mau ngecek niki. Kita kenal aja. Itu aja nih apa nih? Sang Cina. Nang, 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 ngomongin Pak Haji. Nggih, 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 nggih. Nggih. Waduh. Nggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pas niku sanget luwih. Kémaon puniki Déwa Agung. Purun titiang matur ring Ida Palungguh. Gunung apa to, Paman? Ida Rakan Cokor Déwa, Ida Radén Cayu Balawira, kari nyeneng rika ring padukuhan. Yé. Yé. Paman, dong dumun Paman matur. Kari nyeneng rika ring padukuhan. Sik, sik. Nggih. Sing buung lah dadi raja. Aduh, jan aku buung dadi raja, jan buung dadi camat. Tapi aku buung dadi Pak Kabupaten. Aduh, aduh, mau rapi banget kita. Kengken dadi Paman. Lalu, kengken. Panggilan titiang. Yén sampun titiang moeka daya pastika Déwa Agung dados. Ini kula patih andal niki di Kota Pura. Sing pocol, Paman, tapi penting lah. Ning. Mapan pejalan aji tidak aku buat saja. Di Déwa jenak di Karang Kepatihan, beras titi pejalan aji. Oh. Engké kenapa macam ni? Mangda digelis kawéntenan Ida Raka Cokor I Déwa. Inggih. Mapidabdab ring Cokor I Déwa. Lah, kebetulan aku. Mapidabdab. Oke, tuh. Dani, sip, sip. Nggih, nggih, gelah. Nggih. Paman, gelah ke Tuhan. Pak Sino gelah ketemu aja gelah. Mapateguhan. Ucap beliin Radén Jaya Surya nu jeneng. Kéwala Beli Agung ampunang, Beli Agung ngakal, ampunang Beli Agung sebelah kanan, sebelah kiri. Adi Ayu, da adi sumandangsaya, tresnan beli marep ring déwa diri, mabatur buat, kan, tresnan beli marep ring déwa diri. Tapi mabatur buat. Mamesik, Adi. Demikian saja seperti itu dulu, siapa lagi? Nah, sebegitu, Adi menang di Karang Kepatihan.